Zamani ku tshama mi rhulile timbilwini. N'wexitshungu. Zamani ku tshama mi rhulile mimoyeni. N'wexitshungu. Byi vuya ku ta kaneta mahungu layo kala ma nga mahekangi. Mu nga vulavulisi munhu la nga vulavulanga. Sorry. N'wina he madoda, ku na tin'wani leti ni nga na to ni lava ku ti vulavula ma paramedic tiva. Ni nge va mamano, ku na tin'wani leti ni nga na to ni lava ku ti vulavula milo paramedic tiva. Swin'wanyani mo swi kuluma mahala, vana va Xikwembu i sorini ma, ni lava ku mi byela. Ni nge swin'wanyani mo ni bula mahala, vana va Xikwembu i sorini ma, ni lava ku mi hlamusela. Mina mo ni rhwexa nandzu wa mahala tikweni. Mina mo ni rhwexa nandzu wa mahala tikweni ma. Mina phela se no rhwala xigoho xa mahala tikweni ma. Mina se no kuma nandzu wa mahala tikweni laha ma. Valise ni yimbelela vanhu ku ve vonikala. Valise ni rhukatela vanhu ku ve vonikala sorini ma. Loko wa le kweruza teka numero ya wena gama ku fonela u tenderike. Loko a munganusa teka numero ya wena gama ku fonela u tenderi na. A leswi va nga rhanga va ni kala erapara se ni miyelile. A leswi va nga rhanga va ni yimbelela rapara ni miyelile. Xana ke? Ku ve ni zamile mina ni miyela, ni miyela vo gama va ni fonelo. Va ku hlamula ma. Ni tikhomile mina ni miyela, ni miyela vo gama va ni fonela ka foni va ku hlamula ma. Phela van'wanyani se va chava ni ku ni ciselo va le ndoda leyi, ndoda leyi yi rhongo. Van'wanyani se va chava ni ku ni ciselo va le ndoda leyi, ndoda leyi yi rhongo ma. Va le ku tsongwane ku ku tlatlanyiso yi duma hi wena. Va le ku tsongwane ku ku tlatlanyiso yi duma hi wena ku ve na damani. Vana va Xikwembu khamekani. I vanyingi hi lava va ni gonelaka loko no landza hi leswo ma ku nga sola va ku tala. Ni li vanyingi lava va ni gonelaka loko no landza hi leswo ma ku nga ri lava ku tala. Ni le a baxa ku chayisa munhu a nga chayanga. Ni le a baxa ku rhuketelisa munhu a nga rhuketelanga. Ndza vona vanhu va ku tala va ni chava, van'wanyana va lava ni ku ni losa mara va chava. Va pimisa leswaku ha loko ndzo phazama ku vulavula he njhani njhani ta tshika ndzi rhuketela nada vana va Xikwembu. A hi swona leswo. So ko va leswaku a munhu loko a lava ku vona vubihi bya mina ni vunene bya mina ni a wa famba a ndzi yimbelela a ndzi rhuketela nada laha xa leswi xa swi ta swi ndzi phazamile. Masi hi munhu wa ku phela mina bya ndzi fonela va ndzi ciselana hi kumana hi bula or hi kwatisana swi nga yi byala ka muzi nada. Leswi a swi ndzi swi chikela mukhozi wa hi famba hi yimbelelana. Phela ni hambi va la munghana mina ndzi yimbelele vanhu ndzi yimbelele vanhu a vanhu lavaya vo yo rhanga va ni kala va ni yimbelela va tlhela va kombela nhlamulo va maya ku ndzi fonela direct va ku he hosi hlamula ndzi nge nada va san'wina va ku hlamula endla xa mina ka ku hlamula ka mina ma kumekile mamuzika ya mina ma ve henhla ngopfu ma famba lomu tikweni hi ku kota ndzi tiviwaka laha ya vona ma nga yi ndhawu endla xa munhu va wu kuma pimisa leswaku ha mina ndzo va sukela kwetu vona va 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 nga sukela mina wa ku zokola byelwi ndzi bya timhaka tin'wanyana ti dumaka lomu tikweni lomu timovheni va ku ha DJ Mabadi na Meko Ndebedi va yimbelele munhu wa seno swi ku yini yini va ku hi mani mani nada nada sorini ne a hanyeni hi ku rhula mu nga ni chaveni vakiti. A leswi va nga rhanga va ni kala erapara se ni miyelile. A leswi va nga rhanga va ni yimbelela rapara ni miyelile. Xana ke? Back on the beat. Ku ve ni zamile mina ni miyela, ni miyela vo gama va ni fonelo. Va ku hlamula ma. Ni tikhomile mina ni miyela, ni miyela vo gama va ni fonela ka foni va ku hlamula ma.